Leh yaꞈ nyi Teresa awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi le 5 ha pa 15 nyi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ caˇ awˬ yaˇ fuiˍ pehˍ la taˍ ve hk'a suhˍ le yaꞈ nyi 15 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Awˬ caˇ awˬ yaˇ yuˇ lehˬ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ, yaꞈ nyi 15 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ 76568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ loꞈ la oˬ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ awˬ caˇ awˬ yaˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ yaˇ cawˬ ve mvuhˇ guˇ yaˇ le, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ awˬ caˇ awˬ yaˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ponˬ laˬ taˉ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ caˇ awˬ yaˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e ve le ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi a nyi a le teˇ geh na mehˍ. Peuˬ laˬ ve 2559 hk'awꞈ htaˇ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve lehˬ, 18 nyi 5 ha pa htaˇ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ la ve lawˬ le. 2559 hk'awꞈ htaˇ, peuˬ aˉ leh 2560 hk'awꞈ htaˇ 10 hk'awꞈ nyi 5 ha pa ceˇ. 2561 hk'awꞈ htaˇ 20 hk'awꞈ nyi 5 ha pa ceˇ. 2562 hk'awꞈ htaˇ 20 nyi 5 ha pa htaˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ la ve ceˇ. 2563 hk'awꞈ 18 nyi 5 ha pa htaˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ la ve ceˇ. 2564 hk'awꞈ 15 nyi 5 ha pa htaˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la ve ceˇ. 2565 hk'awꞈ 13 nyi 5 ha pa htaˇ ceˇ. 2566 hk'awꞈ 22 nyi 5 ha pa ceˇ. 2567 hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ 20 nyi 5 ha pa htaˇ ceˇ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ 15 nyi 5 ha pa ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ caˇ awˬ yaˇ tehˆ nyi leh fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'awꞈ lehˬ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la ve vaiˇ ve lawˬ le. A nyi hk'awꞈ cawˬ 5 ha pa 20 nyi htaˇ e leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 15 nyi 5 ha pa htaˇ lawˬ le. Hk'e te leh ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la vaiˇ jaˇ ve lehˬ 2565 hk'awꞈ 13 nyi le 5 ha pa htaˇ ceˇ mehˍ le. 2565 hk'awꞈ htaˇ 13 nyi 5 ha pa htaˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la ve naˉ jaˇ ve hk'aˬ teˇ hk'awꞈ le k'oˆ k'o le, 2561 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ nyi 5 ha pa htaˇ lawˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la ve naˉ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ponˬ laˬ taˉ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ caˇ awˬ yaˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ caˇ awˬ yaˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ loꞈ e ve maˇ shuˍ daꞈ lawˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi 15 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ yaꞈ nyi 15 nyi awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ a le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve 15 nyi taˍ leh le 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ ve ceˇ leh laiˉ nyi mvuhˇ yeˬ caˉ laˬ k'ai sheˍ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laiˉ nyi laˬ dui k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ leh k'oˆ k'o, cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ naˆ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ naˆ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi mvuhˇ naˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ leh peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ ve yoˬ le. Laˬ jaˇ le aˉ meh haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ laˬ ve, zuhꞈ tuˉ k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ-e te k'o le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ teˇ ha ve awˬ hkawꞈ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hkawꞈ chi เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw cawˬ maˇ law mehˍ suhˍ chi เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ suhˍ chi เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw suhˍ chi เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hiˉ chi เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ nyi sheˍ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve le iˉ kaˆ teu ve naˉ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve naˉ le, aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ ดอยปุย teˇ taw hpawˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw miˬ paˆ ce la ve ceˇ le. Kaˇ yaꞈ k'aw อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ leh ดอยปุย teˇ taw hpawˇ hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ ca guiˇ toˇ e ve kaꞈ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ g'a nyi ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. อำเภอแม่แตะ อำเภอแม่อาย hpawˇ, เมืองฟ้า hpawˇ le, เวียงแห hpawˇ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. เชียงดาว แม่แตะ awˬ le เวียงแห แม่แจ่ม hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ.